Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Emilia Putri dari Program Studi Akuntansi Terapan Fakultas Vokasi Universitas Brawijaya. NIM saya 223141507111042. Di sini saya berniat untuk memperbaiki nilai kuis untuk memenuhi tugas perbaikan nilai kuis mata kuliah agama Islam, yaitu yang bertema akhlak dalam Islam. Di sini saya akan menceritakan pengalaman saya yang tidak mengenakan dan membuat hati saya juga terluka. Jadi saya dulu saat masih SMP pernah mengalami perundungan. Saat itu saya pertama kali masuk pas kelas 7 dan masih belum memiliki teman. Sekolah saya merupakan sekolah yayasan swasta, jadi sebagian dari teman-teman saya sudah saling mengenal karena sekolah saya tuh ada dari TK sampai SMA dan ada juga tempat kuliahnya. Nah, pada saat itu salah satu teman sekelas saya ternyata ada juga yang menyukai sepak bola. Nah, saya sendiri juga menyukai sepak bola. Jadi teman sekelas saya ini suka sepak bola dan saat itu mereka berbincang-bincang dengan teman yang lain tentang sepak bola tersebut. Lalu saya bergabung dengan mereka membahas tentang sepak bola tersebut. Nah, lama-kelamaan saya semakin akrab dengan teman saya. Anggap saja teman saya ini si A dan si B. Si A dan si B ini semakin akrab dengan saya karena sering membahas tentang sepak bola tersebut. Tetapi di kemudian hari ada salah satu teman saya, teman sekelas saya juga, si C. Nah, si C ini ternyata suka terhadap teman saya, si A tadi. Nah, si C ini mengira kalau saya juga menyukai si A, padahal saya cuma berteman dan tidak lebih. Nah, barulah di situ mulai terjadi omongan-omongan yang tidak mengenakan dari si C. Si C terus mengejek saya. Ejekannya seperti wanita murahan, wanita gak punya teman, wanita lebih suka beraulan laki-laki. Terus dibilang wanita gak bener lah. Nah, saat itu saya benar-benar malu akan hal tersebut karena gosip yang si C sebarkan bukan hanya dalam satu kelas saja, tapi sampai kelas-kelas lain pun tahu. Padahal saya tidak hanya berteman dengan si A dan si B, saya juga berteman dengan teman-teman saya yang lain juga. Nah, kebetulan saja si A dan si B menyukai klub sepak bola yang sama dengan saya, jadi saya sering ngobrol dengan mereka. Akibat kecemburuan si C, ya itu tadi, si C sering ngejek saya, sering ngatain saya nggak benar. Nah, saat itu saya mulai malu dan putus asa. Saya sudah pernah mau pindah sekolah sampai pada saat itu. Nah, tapi teman-teman saya yang lain juga mengingatkan, juga memberi nasihat kalau saya tuh nggak salah, kalau saya juga pasti bisa ngelewatin semua ini.
Karena tidak sedikit juga teman-teman saya yang percaya kepada saya kalau saya bukan wanita yang gak benar tadi, seperti yang si C omongin. Seperti itu. Tapi pada saat kelas 7 itu memang benar-benar saya belum ada teman, jadi gak ada yang ngebelain. Nah, yang karena pembulian tersebut berkelanjutan 1 tahun penuh selama saya kelas 7, barulah pas kelas 8 saya lebih banyak punya teman. Nah, baru saat kelas 8 tersebut mulailah banyak teman-teman yang membela saya dan mendukung saya kalau hal yang saya lakukan itu benar dan tidak seperti yang si C sebarkan tadi. Awalnya sebelum saya kenal dengan teman-teman saya yang kelas 8 itu, mereka sudah tahu tentang gosip-gosip tersebut. Nah, mereka juga ngerasa iba kepada saya. Kenapa ya saya dicap wanita yang gak benar? Padahal mereka ngelihatnya saya tuh wanita yang pendiam, seperti itu. Jadi mereka gak percaya, lalu mereka tanya langsung kepada saya, dan saya juga menjelaskan kepada mereka yang sebenarnya terjadi. Seperti itu. Saat itu saya juga saya putus asa, sangat-sangat putus asa, karena pada saat itu belum ada teman juga kan. Nah, saya juga merasa sakit hati karena dicap sebagai wanita yang gak benar, soalnya berteman dengan si A dan si B tadi. Seperti itu. Setelah saya punya teman saat kelas 8 tadi, saat sudah kelas 8, saya merasa banyak yang mendukung saya, dan saya juga bersyukur kepada Allah karena telah diberi teman-teman yang bisa menguatkan saya dan mensupport saya untuk tetap melanjutkan sekolah saya di sekolah swasta yang tadi. Saya juga percaya kadang kalau kita disakiti orang sebagai didikan dari Allah agar kita tidak melakukan perbuatan serupa pada sama. Jadi meskipun saya pernah dibully oleh si C dan teman-teman si C, tapi saya masih mau memaafkan mereka dan masih mau berteman sama mereka. Meskipun saya tahu kejelekan-kejelekan mereka selama saya di kelas 7, tapi saya tidak pernah ngomongin mereka di belakang, apalagi sampai memfitnah mereka. Mereka juga sudah minta maaf kepada saya, dan saya juga memaafkan kesalahan mereka. Kadang kita disakiti, pasti kan kita pengen membales. Nah, kita juga pasti punya dendam. Nah, tapi kalau saya sendiri sudah tidak dendam kepada mereka, dan sekarang saya juga sudah bisa menerima mereka menjadi teman saya. Buktinya saya sudah bisa akrab dengan si C dan teman-teman si C tadi. Mereka juga sudah kenal saya, tahu saya yang sebenarnya seperti apa. Kalau saya emang perempuan baik-baik dan bukan perempuan gak benar ya, seperti yang diomongin oleh mereka dulunya. Saya sangat-sangat bersyukur pada Allah juga yang memberikan saya teman-teman pada saat kelas 8 yang bisa mensupport saya, bisa mendukung saya, dan juga membela saya saat saya sedang, menurut saya itu sudah di titik terendah saya sendiri, karena sebelum-sebelumnya saya gak pernah dibully secara verbal seperti itu. Awalnya takut, tapi ngapain takut, toh juga saya juga punya keluarga, saya juga masih punya Allah, dan saya selalu berdoa yang terbaik buat saya
dan saya bisa menjalani hari-hari saya ke depannya dengan lebih berani lagi dan lebih percaya diri lagi. Karena saya tahu bahwa saya tidak sendirian, masih selalu ada Allah bersama saya. Jadi saya sangat-sangat bersyukur karena Allah memberikan kekuatan itu kepada saya dan teman-teman yang baik kepada saya. Dan pada akhirnya saya sudah berteman dengan mereka dan sudah berdamai dengan masalah tersebut. Seperti itu. Mungkin hanya itu yang dapat saya bagi dengan kalian semua. Semoga hal tersebut juga bisa menjadi pelajaran bagi orang lain dan bagi saya juga, selalu saya jadikan pelajaran, karena hal tersebut tuh bisa juga berdampak positif pada diri kita sendiri. Kita juga jadi lebih bersyukur dan lebih banyak ingat kalau masih ada Allah bersama kita. Jadi kita nggak perlu takut sebesar apapun masalah kita. Allah nggak akan ngasih masalah yang nggak bisa kita hadapin. Pasti Allah memberikan masalah yang pasti bisa kita hadapi dan kita lewati. Pasti kita bisa melampauinya, karena Allah gak bakal ngasih masalah yang tidak bisa kita lampaui. Seperti itu. Saya sangat berterima kasih kepada teman-teman saya yang dari dulu mensupport saya dan sampai sekarang menjadi teman saya dan selalu mendukung saya dan juga mengingatkan saya kalau saya sedang salah. Hal tersebut saya sudah tidak dendam lagi kepada mereka. Saya sudah memaafkan kesalahan mereka dan saya sudah melupakannya, meskipun kadang kalau saya ingat itu masih terasa sakit hati, tapi saya sudah bisa memaafkan mereka dan saya sudah berteman juga dengan mereka dan saya juga akrab dengan mereka. Dan saat ketemu kami juga gak pernah membahas masalah tersebut karena kami sudah saling memaafkan. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan, saya ceritakan. Semoga menjadi pelajaran bagi saya dan pendengar sekalian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.